Greenland Air Trophy 2019 Narsarsuarmi juunip ulluisa 30-ani silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Så nu har vi lavet en generalprøve. Oqarsinnaavugut unammineq siulleq misiligutitut ingerlanneqartoq. Aappaagumut USA-meersut peqataanissaat sulissutigaarput. Maanga sivisuumik utaqqiartornikuuvunga manna timmisartoq takissallugu. Tassa neriuppunga anginerileriartuinnassasoq, taava anginerilluni aappaagu pissasoq. Greenland Air Trophy aatsaat siullerpaamik nunatsinni ingerlanneqarpoq. Greenland Air Trophy kalaallisut nutsissagaanni tulluartuusaaq ima nutserneqassappat, tassalu Kalaallit Nunaanni silaannakkut timmisartuaqqanik unammiuaarneq. Unammiuaaqataasullu timmisartuaqqat katillugit arfineq-marluk nunanit assigiinngitsuneerlutik. We are here for the very first edition of the Greenland Air Trophy in beautiful Greenland Air Trophy siullerpaamik Kalaallit Nunaanni ingerlanneqarpoq, tamannalu Narsarsuarmi pilluni. Unammiuaarnermi sila nuanningaarmat assut unammiuaarneq nuannersumik ingerlapparput. Narsarsuarmi innerput assut nuannaraarput, maanimi timmisartuaqqat qulimiguullillu atorneqartut inunnut aamma takusassiaraarput, taamaammat Kalaallit Nunaanniinneq assut nuannerpoq. And really enjoying being here in Greenland. Narsarsuup mittarfia Amerikamiunit 1941 aasaanerani mittarfittut suliarineqarluni aallartippoq. Ukiullu affaa qaangiutilaaginnartoq, tassa januaari 1942-mi timmisartoq siulleq Narsarsuarmut milluni. Nunatsinni Amerikamiunit 1900-kkut qiteqqunnerata nalaani sumiiffiit assigiinngitsut soorlu mittarfeqarfittut, silaannakkut angalasunik misissuiffittut, silasiorfittut assigisaanillu atorneqartut amerlapput. Narsarsuaq Amerikamiunit mittarfigineqartoq Amerikamiunit taaguuserneqarpoq Bluest One. Sorsunnersuullu aappaani Narsarsuaq Amerikamiunut pingaaruteqarluinnartumik inissisimavoq, taamaasillunilu mittarfik atorneqarluarluni. Greenland Air Trophy aasaq manna ingerlanneqarpoq sorsunnersuup aappaata uninneraniit ukiut 75 malunnartinniarneqarluni. 75 years since the end of the Second World War, it's really great to be able Ukioq manna ukiut 75 matuma siorna sorsunnersuup aappaa taamaatippoq. Taamaammat Amerikamiut sorsunnersuup nalaani timmiffigisarsimasaat aqqutigaavut. Nammineerlutami aqqutigisimasaat timmiffigerusukkatsigu. Misigissuseq aamma allaavoq sorsunnersuup aappaani timmiffigineqartarsimasut aqqutigalugit. Certainly the helicopter. The helicopter's set up. Sunaluunniit aallartikkaanni ilinniarfigineqaqqaartarpoq. Taamaammat una unammiuaarnermik siullermik aatsaat ingerlanneqartoq aallarnisaanertut isigineqarpoq. This is the very first year. The idea is to start small and controlled. Greenland Air Trophy ukioq manna siullerpaamik ingerlanneqarpoq, unammiuaarnermilu peqataasut amerlagatik. Amerlinnginnerannut peqquteqarpoq ullumi una ingerlanneqartoq ilinniarfigineqaqqaassammat. Ullumi pisumi suut ajunngitsunik ajortumillu ingerlanersut paasiniaqqaartussaavagut, ullumikkullumi aamma paasisaqarpugut. Tassa unammiuaarnermi paasivarput unammiuaarneq ingerlanneqarluarsinnaasoq, maleruagassallu assigiinngitsut aamma naammassineqarsinnaasut. Naatsorsuutigaarput aappaagu maani unammiuaartoqaqqissasoq, taamaasillutalu naatsorsuutigaarput peqataasut 40 tungaanut amerlatiginissaat. And the idea is to come back at the same time next year with perhaps 30 or 40 aeroplanes. Timmisartuaqqat unammiuaaqataasut arfineq-marluupput. Taamaakkaluartoq timmisartuaqqat qulingiluaallutik Yeah, man. Thank you very much. Inuillu unammiuaarnermi ikiuuttut amerlallutik. So our pilots come from a total of nine different countries, from all over the world, in fact. Timmisartortartut nunarsuarmi nunat assigiinngitsut qulingiluaneersuupput, taakku timmisartortartut tamaavimmik aatsaat siullerpaamik Kalaallit Nunaanniipput. Taakku tupaallaqaat Kalaallit Nunaat kusanassusersuanik, taamatullu aamma kalaallit inussiarnernerannut assut tupaallapput. Astonished by how beautiful it is and how friendly everybody is. Unammiuaarneq ingerlanneqartoq piareersarneqarnera annikitsuinnaasimanngilaq. We've been preparing the Greenland Air Trophy for almost a year now. Air Trophy ukioq ataasingajalluinnaq pilersaarusiorparput, pilersaarusiorneq annertuvoq. Unammiuaarnissamummi pilersaarusiorneqartussaapput unammiuaaqataasut sumi ineqartinneqarnissaat, nerisaqartinneqarnissaat, unammiuaarnerup ingerlanissaa sumilu timmisartuaqqat qulimiguullillu orserneqarnissaat. Tassami inuit 30, 40 peqataasut ineqartinneqartussaagamik. Piareersarnitsinni aamma misissorparput sila qanoq allanngortigisinnaanera. Timmisartortartut nalunngittussaavaat sila qanoq allanngupallattigisinnaanera. Soorlu ullumi sila nuannersorujussuuvoq, kisiat aqagu aamma sila allarujussuusinnaavoq. Taamaammat tamakku tamaasa timmisartortartunit ilisimaneqartussaapput. Greenland Air Trophymi timmisartuaqqat unammiuaaqataasut arfineq-marluupput. Pilersaarutillu malillugit peqataasussat amerlanerusussaagaluarlutik. Unammiuaarnermi peqataasussat ikinnerannut aaqqissueqataasoq ima nassuiaateqarpoq. Ideen var jo, at der skulle gerne være 10-20 stykker fra Europa og 10-20 stykker fra Siunertaasimagaluarpoq timmisartuaqqat qulit 20-llu missaanniittut Europamiit peqataanissaat. Taamatullu USA-miit aamma amerlaqataat, tassalu quliniit 20-nut amerlatsigisut peqataanissaat. USA-mi unammiuaarnerit ullumi pisut assigalugit ingerlanneqartarput. Saamip sulissutiginikuugaluarpaa tassani unammiuaarnermi ajugaasut maani ullumi unammiuaqataanissaat. Tamatumunngalu aningaasaliisussarsiorneq ingerlanneqaraluarluni ajoraluartumilli tamanna iluatsinnikuunngilaq. Vi er ikke helt klar over, hvorfor der ikke er kommet amerikanske piloter med, men vi har en kæmpe interesse fra europæiske piloter. Nu har vi lavet en generalprøve. Vi mangler nogle deltagere fra USA. Det kunne vi godt tænke os at få næste år, så vi skal se, hvordan Oqarsinnaavugut unammineq siulleq misiligutitut ingerlanneqartoq. Aappaagumut USA-meersut peqataanissaat sulissutigaarput. Misissorlugu maanna aallartipparput timmisartuaqqat orsussaanik qanoq isilluta pissarsisinnaanissarput. René Petersen Nuumminngaanneerpoq ulluinnarnilu timmisartunut mekanikeriulluni. Ukunani unammiuaartuni arfineq-marluusuni kalaalersaalluni. Jamen, det føles sådan set meget godt. Jeg blev kontaktet af Aaqqissuisunit ukiup ataatsip matuma siorna saaffigineqarnikuuvunga aperineqarlunga Greenland Air Trophymut peqataarusunnersunga. Taamaammat akuersaarnikuuvunga. Så nu står vi her. Så. Aperaara. Kalaallit erfalasorput timmisartuaraanni nuisanera qanoq igineraa. Jeg synes, det var faktisk vigtigt, både for Sam, som arrangerer det, og for mig selv. Uannut pingaaruteqarpoq erfalasorput nuisalluarnissaa. Aammalumi aaqqissuisumit tassalu Samimit pingaartinneqarpoq Kalaallit Nunaanni unammiuaarnermi kalaallimik peqataasoqarnissaa. Erfalasoq sapaatip akunnerata siuliani sanasippara. Erseqqaralluarnissaalu aamma pingaartinnikuullugu. Vi fik lavet de her flag her sidste uge, så vi lavede dem så store som muligt, så man ikke var i tvivl. Så. Unammiuaartuni arfineq-marluusuni René Petersen ajugaavoq. Jamen, det gik godt. Jeg synes, det var sjovt. Isumaqarpunga ingerlalluarlunga. Aamma peqataalluni nuannersorujussuuvoq. Paasitinneqarpunga mikkama meterit 19-it atorsimagikka. Taamaammat misigisimavunga takutitsilluarlunga. Taamaammat ajunngeqaaq. René Petersen inunnit allanit allaanerulaartumik sunngiffimmini suliaqartarsimavoq. Sunngiffimmini una timmisartuaraq suliarerujoortarsimavaa. Det er en, jeg byggede her for et par år siden, derhjemme i mit hus, og så har jeg brugt Timmisartuaqqap atortussai nammineerlunga illutsinni suliarinikuuakka. Taamaaleriarlunga timmisartuaraq timmisartunut inissiarsuarmi katisernikuullugu. Aasat kingulliit pingasut timmisartuaqqap aqunnissaa ilinniarujoornikuuara. Aamma timmisalinnginnerni akuersissutinik utaqqeqqaarnikuugama. Oqarsinnaavunga kinaluunniit timmisartuaqqamik suliaqarsinnaasoq. Unammiuaarneq una siullermik ingerlanneqartoq ingerlanneqaqqissappat René Nuummiit peqataanissani aalajangereersimavaa. Najalun Narsarsuarmi nunaqarfimmi aqutsisunut ilaasortaasup Narsarsuarmi Greenland Air Trophyp ingerlanneqarnera nuannaarutigaa. Nuanneqaaq, allatulaaq misigisaqalaarluni nuannertorujussuuvoq. Aamma inuit takorusullugu tikeraramik illoqarfinninngaanniit, Kangerlussuarminngaanniit, Nuumminngaanniit, assut nuannerpoq. Tassa neriuppunga anginerileriartuinnassasoq, taavalu anginerilluni aappaagu pissasoq. Massakkut inuit aamma tikerartut amerlanerisimasinnaasagaluarput, aaqqissuisut ariatsisimamik savaatillit aamma festertut. Weekend una taamaammat tikerarteqarpianngitsoq isiginnaariartunik. Taamaakkaluartoq ineqarlualaarpoq. To go up in the helicopter, therefore we need to get her back over on this side of the runway. Tassa neriuppunga atorluarneqarsinnaassasoq Kujataata Narsarsuullu nittarsaaneqarneranut, tikikkuserneqarnerulerluni aamma. Ulluinnarni maani timmisartuararparujussuit aqqusaartarput. Aamma immaqa ilai aqqusaareernikut taamatut peqataajarterusulissasut neriussuuvoq. Illanni qanoq misigiviuk illit? Nuanneqaaq. Aamma pileriginikuullugu sivisuumik nuannisarfigeqaarput malinnaarujoorluta, isiginnaarujoorluta. Taava aatsaannguaq filmiliornissinni isiginnaarlusi nuannertorujussuuvoq, nunaminngaanniit isiginnaarlugu nuannertorujussuuvoq. Air Greenland nittartagaq aqqutigalugu unammisitsivoq. Tassani makitaasoq qulimiguuaqqamik ilaasinnaalluni. Ajugaasorlu angalareernermini nuannaaqisoq ima oqarpoq. Nuannertorujussuuvoq misigalugu. Pilerinikuuit? Assut, maanga sivisumik utaqqiartornikuuvunga manna timmisartoq takissallugu. Makitaagama helikopterimik uunga ilaanissannut, taava angalalluta ikuun sermersuup tungaanut. Qanoq ippa? Nuann' misigisaq tupinnga. Siunissami isiginnaartisi? Neriuppunga tamatigut maanngarsinnaasallunga ukiut tamassi taamaateqaleraangat. Malunnarpa ineqarnerulaartoq Narsarsuaq? Assut ineqaqaaq ullumikkut, ullut qaninnerat. Air Trophy qaammatini arlalinni piareersarneqarpoq. Piareersaaqataasunut ilaavoq mittarfeqarfiit. Tassa nuanneqaaq ima alutornaqaaq allaanerulaartumik pisoqarnera maani Narsarsuarmi. Suliniut ingerlareerluni qaammaterpaaluit maannakkullu imannak naammassilluarluni. Ajoraluartumik kisianni timmisartut pilersaarutaasumik amerlanerusussaagaluit ikittuinnaat tikikkamik assigiinngitsutigut peqqutaalluni. Sila assigisaallu teknikkitigullu ajutoortoqqutaallutik imannak inerneqarnera. Kisianni naammassilluartutut nalunerneqarpoq. Aamma maaniittut nuannisaqaat. Ingammik uku ila avataaneerrattorpassuugami ataaseq peqataavoq aamma nunatsinneersoq. Taamaammat nalilerluarparput ajunngitsumik. Uku timmisartuaqqat Narsarsuarmukannginnerminni Kulusummiipput, Narsarsuarmeereeramillu Nuummukarlutik. Taamatullu Sisimiunut. Sisimiuniit Canadamut timmeqqipput. Nalunnginnatsigu Narsarsuaq pisoqarfissuuvoq aasakkut, ukiukkut pisoqarfiunerpaasarnani. Taamaammat neriuutiginarpoq ila inuit eqqumaffiginerussagaat Narsarsuaq imannak inissisimanera, periarfissaq annertunermik maani Narsarsuarmi. Ja, hvis der kommer et arrangement, så skal jeg helt sikkert. Ja, 100 procent. Taama aaqqissuisoqaqqissappat nangariarnangaluunniit peqataaqqissaanga. Tullissaani unammiuaartoqaqqinnissaanut piareersaatit aallartereerput. Suullu pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaanersut aamma eqqumaffigineqalereerluni. Fordi nu har folk set, at det kan lade sig gøre. Maanna takusinnaavarput ima unammiuaartoqarsinnaasoq. Aamma ilikkareerparput unammiuaqataasinnaasunik qanoq pissarsisinnaanerluta, qanorlu unammineq pitsaanerusumik ingerlanneqarsinnaasoq paasereerlutigu. Tullissaanik ima unammiuaarneq juunip ulluisa 28-ani 2020-mi Narsarsuarmi ingerlanneqaqqissasoq aaqqissuisunit nalunaarutigineqarpoq.